Бәріне сәлем, менің есім Асхат, бүгін бізде уанап кетті. Эй, достым, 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 тоқта, уанап қазір көресің. Алдын ала, астындағы группаға подписаться ет, ол біздің группа. Біліп отырасың, қашан видео басталатынын. Ал енді уанапты бастайық. Основной состав біздің бүгінгі героймыз Қазақстанның сборныйында ойнайтын. Мне Хижниченко. Был сен жылдыздық сәтін. Көреміз, не болатын. Қасында көмекшілерін таныстырмай қояйын. Оны өзіңіз жолда көресіздер кететін уақыттарында. Қарсылас іздеу уақыты кетіп бара жатады. Дейтін бала бар мекен. Қарсыласымыз табылды. Так, ПСВ, 2012 жылы августе состав аккаунт ашыпты. Көп болған екен аккаунт ашқан. 84 рейтинг. Рибери. Бронзовый составқа. Рибери. Лаказет жарай. Каучини жарай. Ибрагимович. Ибрагимович нежданчик болды шынайтса. Мен он байқаған жоқпын. Риберейді көріп шоқтап оқымызды. Опа-на. Бұл видеон қызығы енді бастады. Бірінші удар! Ай! Хижниченканың бірінші удары кетті ұжа. Еу, но не ұғылды Ибрагимович. Енді Ибрагимович боласын оған. Үндемейді, да? Деп, удар! Хижниченка! Әй, қасқа дейсің ғой қазағымыздың. Ибрагимович түзуінен кетті. Ешқа шет алмай атыр. Оның да скорсы оны тұра жақшын айтсам. Бірақ шет... Е! Е, Ибрагимович еген ол. Айт! Ой, деп, деп, айт! Жарай дейсеміз. Бұл ойын қиын болайын деп тұр бізге. Дэвид Луис. Жоқ, жоқ, жоқ! Бұлардың бастарына байлау керек. Е, Ибрагимович. Жоқ! Стоп тұрған жерінен ұсталмай қалдық. Но, анау Ибрагимович неге салтайын алып жүрсін, түсінбедім, өзі тыққан сияқты. Анда, жәк көрсеттім атты. Повтордан көрдіңдер ғой сен. Ай, өз уақыт бірінші тайм бітті. Шын айтсам, тым атака салды. Бұл составтың шыдайтынын, шыдамайтынын білмейді екен. Дан! Не қылды ол. Түсінде қылды. Барама, тиме, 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 тиме. Чиз! Әне! Осы гол. Хижниченко бірінші голында. Әдемі гол. Мен бастады. Сондықтан біздер жалғастырамыз. Әзілдеп попсын біздермен. Әне қаразар. Әй, қасқа, Хижниченко. Не дейді мұнау? Бірінші гол осында оғаннан кейін не дейсіндер енді? Әрі қарай одан да қызық болатын сияқты ғой. Ей, құтырып болыпсын. Ол жоқ. Әдемі. Жоқ. Ибрагимович тағы бір голын тығып кетті. Әзілдер мамнан Ибрагимовичтің. Мен кімді ауыстыратынды білетін сияқтымын бұл ойында, бұл ванапта. Бірінші рет жүрді. Ешқайсысы ұнап тұрғанда жоқ. Ибрагимович тағы бір гол. Жындыларын алар қаша бердіңіз. Каучини бәрін алдап шықты. Әдемі. Бронзовый составтың аты бронзовый екен. Өсті бақ ұтылып қалдық. Бірақ Хижниченкіміз бір голдың тұқты, сондықтан бір адамды ауыстырамыз. Ал енді екінші ойынға ауыстыратын варатарымыз болады екен. Ай, сенің тұрған маған жоқ. Соның орнына енді біздерге мынау келеді. Шловик. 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 Ну, Славик, короче.
Ал, екінші ойында ойнайды. Қарсыласымызды іздейміз. Енді тұлқымет шарымыз дәл жанағында. Қорқынышты екен. ПСЖ. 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 Надеюсь, Ибрагим екінші рет шықпайды шығар бұяқтан. 83. Бензема, Тевес, Ди Мария, Багба, Матуиди, Филани, Компани, Монгол, ну, Мангала, Лорис, Киска. Да, уж состав. Кетрел поставил. Бензема бастадал, разыграл, да? Жу-жу-жу, фу. Вот этот тот. ТВС топтал болды. Алдады. Бірінші талды, екінші талды. Тепті гол. Ай. Ояқ емес. Кетсеш. Екіншінде. Екіден. Давай, теп. Босын шей. Слобода. Слобода. Бізге керек игрок талмайды, слабода тұрады, слабода. Бостандық тұрады, бостандық баспен. Давай, давай. Да ну. Удар, ура салат, гол. Ура салат, гол. Тебем, тебем. Тұрсыватырм, пайдасы жоқ. Қарандарсы, сүгіріп келетті, тебе салат, гол. Екі шығыт солай отыр, қойнаман қоған жақсы қол. Түсен бетініңіз. Бұл ойналмаймын, ойналмаймын, бронзы састап білет. Кәдің састап білет, зор қойнау жүргенде. Топты алды. Де ауш, ТВС тепті. Ағадайте не алды? Гол. Гол, гол, гол. Удар. Хижниченко. Хижниченко тұқты. Пайда шок! Бір гол! Бір игрокты ауыстырамыз! Бесте екі шот! Бітті! Бесте екі шот! Бір гол тыққан Хижниченкамыз! Енді сендерге басты сұрақ! Осы ванапты жалғастыра берейін ба, жалғастырма қойын ба? Нандай ұтылғанымды көргілерің келе ма, мен өзім шотымды өзім білдіріп отырым. Шын айтсам. Екі ұтылыс подрядынан әдемілеп тұр. Бірақ Хижниченко гол тықты. Керек па сендерге лайк басындар. Керек емес па енді түсірмеймін.